Le petit chaperon à carreaux. Il était une fois, en Irlande, une petite fille qui portait un kilt. Elle avait toujours le même chaperon à carreaux sur la tête. On l'appelait le petit chaperon à carreaux. Cette fillette était méchante et malpolie. Elle se mettait souvent en colère. Son grand-père était bûcheron et vivait par-delà la forêt. Un matin, sa maman lui dit « Tu vas aller voir ton grand-père. Tu lui porteras ces pommes, ce citron, ce gâteau, ce savon et ce kilt. » « Oh, c'est toujours moi qui dois y aller. Quelle barbe !» Mais elle fut obligée d'obéir, de peur d'être punie. « Sois prudente et ne mets pas en colère les gardiens de la forêt. » Énervée, la fillette arracha les fleurs du chemin. Elle donna des coups de pied dans un marronnier. Un gnome dormait au creux de l'arbre. Il se réveilla en sursaut. « Nom d'un champignon pourri, mais que fais-tu là ? Tu as besoin des arbres pour respirer, pour t'abriter. Les plantes te nourrissent et te soignent. Ne les déracine pas. »« Mais qui es-tu ? » ?»« Je suis le gardien des plantes et des arbres. »« Vraiment ? Tu es si petit. Avec ta grosse salade fripée sur la tête, tu me fais pas peur. » Elle ramassa des bogues et bombarda le gnome. Il détala en criant. Nom d'une fleur piétinée, quelle vilaine demoiselle. La petite fille continua son chemin en riant. Elle cassa une branche, elle tapait sur les insectes qui voletaient autour d'elle quand elle entendit un oiseau. Il y a un nid dans cet arbre. Suis-je apporter un oisillon à grand-père ? À ces mots, un elfe surgit d'un buisson. Nom d'un aigle malade. Halte là, un oisillon a besoin de ses parents. Elle laisse les insectes. En butinant, ils permettent aux plantes de se reproduire. Mais qui es-tu ? Je suis le gardien des animaux volants. Que me racontes-tu là, petit moucheron grand nez ? Tes grandes oreilles te servent à voler ? Elle lança des pommes de pin sur l'elfe. Il prit la fuite en hurlant. Nom d'une coccinelle enragée, quelle abominable petite fille. L'enfant poursuivit sa route en sautillant. Soudain, un renard passa. Elle le suivit jusque chez lui. Je vais boucher son terrier avec cette grosse pierre. Alerté par les gémissements, un lutin accourut. Nom d'un loup végétarien. Il ne t'a pas fait de mal. Laisse-le tranquille. Mais qui es-tu ? Je suis le gardien des animaux à pelage. Je ne te crois pas. On dirait un clown avec ton nez rouge. Ou un méchant Père Noël avec ta barbe rousse. Elle jeta de la terre sur le lutin et fit rouler la grosse pierre vers lui. Il s'enfuit en s'exclamant « Nom d'un renard bleu, quel casse-pied !» La demoiselle reprit le sentier en trottinant. Elle arriva près d'un étang. Je vais me laver les mains avec le savon. Mais la fée, gardienne de l'eau, apparut. Arrête cela tout de suite, tu vas polluer l'eau. Surprise, l'enfant tomba à la renverse. Elle se cogna la tête contre une pierre et s'évanouit. Abracadabra, que cet enfant repose sur un tapis de mousse. Que les lapins la réchauffent. La fée alla prévenir le grand-père. Il ramena sa petite fille chez lui. Elle reprit connaissance et vit les gardiens. « Que faites-vous là ?»« Ce sont mes amis. Les lapins t'ont réchauffé. L'arnica a soigné ta bosse. Et le miel te donnera des forces. Grâce aux animaux et aux plantes, tu vas beaucoup mieux. » C'est vrai. Dorénavant, je vais respecter la nature. Le grand-père mit son kilt neuf. Il partagea le goûter. Puis il prit son violon, le gnome sa flûte, la fée sa harpe, l'elfe son bouzouki et le lutin sa cornemuse. Ils jouèrent des airs joyeux et dansèrent jusqu'à minuit.